Hari ini kita kedatangan paket baru lagi. Kita akan unboxing alat soket. Alat soket ini adalah alat yang terlengkap dan sudah 3,4 ampere, terdapat 6 colokan USB dan 2 colokan Type-C yang sudah 3,4 ampere maksimalnya dan 4 colokan listriknya. Dan di sininya lagi ada tombol power on off untuk mematikan dan menghidupkan. Panjang kabel sendiri sudah 2 meter sehingga memudahkan kita saat memakainya saat colokan listrik kita agak jauh. Terima kasih kalian sudah menonton video saya.